Dyfed Gruffydd yw'r enw, dwi'n byw yn Plasnewydd, Llwndyrys. A Myrddin ap Dafydd dwi'n na. Da ni'n dau yn rhan o grŵp o ddeuddag sydd at yn gilydd i sefydlu Cwrw Llŷn. Da ni'n bragu dros 2 fis bellach. Un math o gwrw da ni'n neud, cwrw chwerw, blasus eithriadol o'r enw Brenin Enlli. Da ni'n cyflenwi 4 tafarn ar hyn o bryd, yn llwyddo i fragu rhyw 1 gasgan ar 10 yr wythnos. Dwi'n un o'r deuddag, a mae pob a'i proffesiwn ei hun. Mae gennym ni fildars sy'n rhaid i adeiladu a pethau, a dwi'n efo'r ochr chemicals yma, hogia llaeth sy'n yn y ffatri laeth. Mae gen bob rhyw beth bach fydd ar ei gyfriannu teg at yr fenter. Mi ddoth y syniad yn wreiddiol o fragdy arall yn Nyffryn Conwy, bragdy Nant. Criw o ffrindiau mi o'r dyffryn hwnnw yn symud ymlaen i gael offer mwy ac yn cynnig yr offer bach cychwynnol i ni yma'n Llŷn. Yn ei hanfod mae bragu cwrw yn beth syml iawn, ond mae yna fanylder hefyd. Mae'n rhaid cael yr union maint o ddŵr, mae'n rhaid cael y gwres yn iawn, mae'r amser yn bwysig hefyd. Mae'r haedd yn cael ei roi i fwydo i ddechrau, i drwytho yn y dŵr a'i adael wedyn am awr ac 20 munud. Mi fydd hwnnw wedyn yn cael ei odro a'i drosglwyddo i decall sydd fydd yn berwi y trwyth am awr ac 20 munud arall gan ychwanegu hopys at y blas. Yna mae'n cael ei oeri'n sydyn wedyn a'i roi mewn llestar, mewn celwrn arbennig ar gyfer ychwanegu'r byrym ac fydd yn cael ei adael yn fanno am dridiau a plesu, tridiau arall wedyn i oeri ac yna fydd yn barod i'w gasgenu. Dŵr Cwm Strallyn da ni ddefnyddio yma'n Llŷn, dyna sydd gennym ni dŵr meddal o'r mynyddodd ac mae hwnnw rhoi cymeriad arbennig a blas arbennig i'r cwrw. Mae o hefyd wedi cael enw lleol Brenin Enlli a dwi'n meddwl bod y stori a'r cymeriad sy'n tyfu o gwmpas enw fel yn ychwanegu at ei wertho, yn ychwanegu at falchder lleol yma'n Llŷn, bod gen wlad Llŷn i gwrw ei hun o'r diwedd lle, ac yna bod yna straeon a chydig o chwedloniaeth leol yn dod i fewn i'r enw ac i ramant y peth hefyd. Mae bragdy Hynna Cymru wedi ganfod ym Mhorth Neigwl mynd yn ôl i'r oes efydd. Ac felly mae yna lot o straeon a threftadaeth ynglyn â hyn i'w gyflwyno. Dwi'n meddwl bod yn bwysig yn bod ni fel Cymru yn rhoi gwerth ar y trefdadaeth, bod y trefdadaeth honno yn cynhyrchu incwm hefyd, a mae yna gyfle eiraid i wneud hynny efo'r diwydiant bragu lleol yma. Mewn cwts da ni'n cynhyrchu ar hyn o bryd, a da ni eisiau di tyfu yn rhy fawr i'r cwt. Da ni wedi edrych ar unedau diwydiannol, a da ni allygad ar un yn Nefyn. Da ni yn edrych hefyd am offer mwy. Mae'r offer yma yn gwneud 5 casgan a hanner o un brag. Da ni'n edrych i chwilio am offer fydd yn gwneud 4 casgan ar 20. Da ni'n barod i gymryd y cam yna. Mae yna 4 tafarn yn cael eu cyflenwi rwan, 10 yn disgwyl am gasgeni. Felly mae'r argoelion yna, mae gen i ddigon o brofiad mewn gwahanol fusnesau eraill i wybod mae'r amser yma eisoes i ni gymryd y cam nesaf. Ym mis Medi, da ni am arbrofi gyda chynnyrch arall, peint gola melyn fydd hwnnw, a llawer mwy ffrwythus fydd yna pelio at ferched a hefyd at fechgyn ifanc sy'n yfadlagar falle. Ac yna mi gan ni falle yn hwll y gaea cwrw tywllach, cryfach i ddathlu'r Nadolig.